Godok kaluyo nan tibo di Singkarak. Bajalan kaki dari Batusangka, cucu anak molah kini, kepeng abih bareh tak ado, kok babaun bana randang urang. Anak ramas jo apo ka dibali. Urang mas jo apo ka dibali, cuitu bana nasib Godok dari Singkarak nan muju ka Solok, cuitu bana lai molah kini. Lai diambek oto urang-urang tak namuah ka baranti, lai disuruah ka manompang, urang tak ado ka manompang. Urang nan tak namuah ka manompangkan, diambek becak-becak tak namuah baranti, diambek puso-puso tak namuah baranti, diambek bus-bus tak namuah baranti. Baitu bana lah molah nasib Godok samaso itu, ka dibilang juo mah Tuan e. Kadang kok lapa candonyo paruiknyo, tangkok ikan Danau Singkarak nan dek Godok. Nyo iduikkan unggun nan dek urang, nyo baka candonyo kambili. Kadang lai ado urang nan ka ibo mancaliak si Godok duduak bamanuang maso itu di jambatan Ombilin Danau Singkarak. Agiahlah urang tu nasi saketek ah. Cuitu bana lah kecek urang tu. Kadang nyo roti nan nyo oncekkan dek urang lah dari ateh. Oto mah tu, kadang nasi. Ho, balabiah. Kito alia carito Godok tantang itu, alia kabake bapaknyo mande nan di rumah, candonyo mande bakato bakeh adiak, kama kakak alunyo pulang, cuitu bana kecek mande samaso itu. Ari nan liyo lah galuguik sanjo juo, bilang lai rabah, bilang rabahnyo di tapi sawah, kok ka basobok cando nan ilang nasib badan dek. Ka baru. Bakatolah mande bakeh adiak nan bonsu. O nak, dangakan jaleh-jaleh, kini kakak kau nan tak ka pulang, lah 4 taun lamonyo tak basuo, kini baitu malah dek awak, kok kito cari kakak kau mah, Diak e. Kito cari kakak kau yo nan si Godok, iyo lah lamo lah pai dari rumah, cuitu bana lo laki. Kok dipampang koto si Godok, kadang dipampang di Pasa Solok, ado nan dipampang di Maninjau, ado nan dipampang di Payokumbuah. Ilang ka mano ka dicari. Ado pulo urang ka bakato kecek urang nampak di urang di Muaro Labuah. Ado pulo urang nan babisiak kecek urang lah tibo di Bangkalu. Ado pulo urang nan mangecekkan, oh iyo, bantuak-bantuak si Godok di Jakarta tampak di urang. Parantau nan batambah jauah juo, badan iyo nan tak ka pulang, iyo ka basabab berang di amak, anu sasamo suiku, 7 taun. Tak basikolah lai mah Godok. Oh, sanak, di ma sajo ka barado, kito sampaikan curito sampai di siko dulu. Dalam mancari nak Bujang Godok, untuang isuak lai ka basuo, matuang. Samolah barok kito basamo, bisuak kito sambuang lai baliak lai mancari Godok, antah di mano lai lah ka rimbonyo, antah lah ka lapeh lah Kalimantan, antah lah pai ka Payokumbuah, antah lah lapeh ka Pakanbaru, yo mancari. Oh, samaso itu malah baik.